Kainin. Dito na kami sa may Molino. Take the service road. Pag pupunta ka ng SM. Yay! Welcome to the city of Imus. Mark, kasama ka na Mark? Mark! Tama na daw yung motor, tataba ka lalo. Tayo ko muna mapataba. Motor facing daw Mark. Vermosa. Anyer. Nakabalik na rin ang Vermosa.